macam SPM di luar sana yang masih belum bekerja dan yang masih belum terfikir untuk melanjutkan pelajaran di mana, saya ajukan anda semua untuk datang ke Kolej Teknologi Selamat, terutamanya mengambil bidang teknologi pembuatan. Dan jangan risau, anda akan diajar dan dibimbing oleh pensyarah-pensyarah yang terbaik untuk anda semua. Dan pendaftaran ini masih dibuka sehingga 28 bulan ini dan saya